Bienvenidos a un nuevo vídeo. Como veis, el MR2 no tiene llantas, pero este vídeo no va sobre el MR2. Es que bueno, ya lo veréis, supongo que en un vídeo más adelante le vamos a hacer unas cositas al MR2 bien sabrosas. Como ya sabéis, partí esta llanta, así que he aprovechado y he hecho unos pequeños cambios, ya lo veréis. Ahora vamos a coger un par de cositas para el S13, que ya sabéis que lo tenemos ahí en V8 en Sabadell. Y tenemos que hacer bastantes cositas, porque en el anterior vídeo ya pusimos el motor en el sitio. Y ahora toca empezar a poner todo lo que toca para ya por fin arrancarlo. Empezamos por lo fácil. El radiador. Sí. Muy bien, Xavi. Esto, sí, también. Esto también. Bueno, esto también. Y esto. Pingüino, tú tampoco. Tú hoy te quedas aquí, ¿vale? Vigilando el local. V8, tenemos aquí de fondo el S13 con su motor ya donde toca. Y como habéis visto, pues hemos traído un montón de cosillas porque hay que empezar a montar un montón de cosas para que el motor pueda arrancar. Y aquí tengo una lista de las primeras cosas que me han pasado por la cabeza que hacen falta solo para arrancarlo. No son cosas de nada, 5 segundos y ya está listo, sino que hay que, por ejemplo, pasar los sensores, hay que conectar el cableado, quitar el aire acondicionado porque me molesta, colocar el radiador, hacer soporte en intercooler, hay que acabar la downpipe, bueno, y millones de cosas más. Me callo ya y vamos al lío. Vale, voy a seguir ahora vaciando toda la mierda que pueda. Lamentablemente al final el aire acondicionado lo voy a tener que quitar porque tiene demasiadas cosas en medio y simplemente no lo puedo hacer funcionar, porque donde va el radiador del aire acondicionado va el intercooler. Todas las tuberías me molestan bastante y bueno, pues eso, que se va a ir a tomar por culo, es una pena, pero bueno. Por otra parte también todo el tema de la dirección, todas estas líneas y todo eso se va a ir a la mierda porque lo vamos a hacer nuevo. Entonces también, como veis, tenemos aquí la línea del radiador de aceite, que el radiador de aceite, mi idea es colocarlo aquí. Justo en la entrada está el parachoques, pondré el radiador de dirección y en la del otro lado pondré el radiador de aceite. Entonces hay que ver cómo pasamos las líneas hasta esta parte de aquí. Habrá que hacer soportes y habrá que hacer mil historias. Vamos a ir viendo, primero vamos a sacar toda esta mierda y vamos viendo conforme liberemos un poquito de espacio. Bueno, ya ha pasado un buen ratito, hemos ido a comprar unas cositas que ahora os enseñaremos porque, a ver, molan mucho, pero me han costado una puta pasta y no esperaba que iba a costar tanto, pero bueno. Da igual, es para el 13S que va a quedar increíble y que merecerá la pena. Y eso, ahora estamos sacando de aquí un Corvette para meter el 13 en el elevador y empezar a hacer la downpipe, porque no me da la gana arrancar el coche sin escape y que suene a culo y que suene todo menos lo que yo quiero escuchar. Que yo quiero escuchar el motor, quiero ver que todo suena fino y que va bien y que, pues, que el motor está bien básicamente. Para eso necesitamos el escape completo, así que vamos a hacerlo. A ver, no sé ni dónde me quedé el otro día, han pasado unos cuantos días y la verdad es que, bueno, se me ha ido un poquito las manos. Quería avanzar, quería arrancarlo ya y estamos ya a hacer así, prácticamente hacemos así y arranca. La cosa es que habían tantas cosas pequeñas y aburridas y coñazo que no era imposible grabarlo. Entonces he priorizado avanzar a saco para poder arrancarlo y poder enseñarlo a vosotros. Supongo que en otro vídeo pues ya enseñaré todo lo que he ido haciendo en detalle, porque hemos quitado las bujías, está el radiador, está todo. No sé cuántas cosas hemos montado, pero ya está bastante ready. Entonces, bueno, falta por echarle agua también. A eso vamos ahora. Sí, eso vamos ahora. Entonces, ahora le hemos echado también el aceite. Ahora vamos a darle para que el motor mueva. Tened en cuenta que hemos cambiado casquillos, le hemos cambiado bomba de aceite, hemos cambiado absolutamente todo, por lo que el motor no tiene nada de aceite y tiene que coger un poco de presión. También importante es que las líneas del aceite están vacías y es un sándwich termostático. Entonces, en el momento que abra el sándwich va a haber bastante aire. Entonces, hemos llenado las mangueras como hemos podido y como veréis, pues todavía no está el radiador. Eso tiene un motivo, pero ya lo explicaré porque quiero arrancar. Vamos a girar para que coja un poquito de presión. Vamos a mirar el nivel de aceite otra vez, o sea, giraré un poquito más. Miraremos el nivel de aceite. Entonces le pondremos las bujías, conectaremos el fusible de la bomba de combustible y haremos así, a ver si llega. A ver qué pasa. ¿Qué pasa? Yo espero que sí, Sí, claro. La verdad que el primer chiqui yo lo veía con confianza el motor, es una potente. sí, la verdad que sí. ¿Sabéis lo que necesita para que arranque bien? Vuestro like. Qué fresco. Corre, dale like. Sí, sí, y en dale, el próximo corre. clip y arranca, Si le das like, arranca, 100%.
Ah, voy Como a el botón darle- de encendido. Estoy nervioso, cojones, en verdad. A ver, decir también que obviamente no está el intercooler puesto, no está la tubería de intercooler, por lo que, bueno, pues no irá al 100% ni muy de lejos, pero por lo menos arrancará y podremos pues arrancarlo, ¿no? Y ver cómo suena y esas cosas. Importante también, no le hemos montado el aceite bueno, le hemos montado un 1040 de Motul baratito, que ya sabéis que el lubricante web es ultra barato, entonces hemos montado ese aceite porque tened en cuenta que en el cárter queda algún residuo y tal, entonces montamos el aceite, dejamos calentar bien, luego le sacaremos el aceite viejo y le pondremos ya por fin el aceite pepino y un filtro también pepino. Así que voy a darle, tío. Ya está, ¿no? Si pongo la GoPro, ¿qué pasa? No es malo, a ver si hace Toma algo. bien aceite, pero bueno, voy a seguir dándole, ¿no? Coño, que me has asustado la madre. Los palicos, nene. Se está despertando, ¿eh? Bueno, ya tenemos presión de aceite, bien, estoy contento. No sé cuánto porque lo pone en kilopascales, ahora mira la conversión, para más o menos hacer una idea, pero bueno, marca bastante. Vamos a poner ya bujías, bobinas, le vamos a dar gasolina, poniendo el fusible de la bomba de combustible y ya deberíamos estar listos para arrancar. El X-Bits va a arrancar esto a la primera. Y entre subs. Rhymes. ¿La carraca? ¿Te pongo el agua ya o no? ¿La carraca? Sí, échale. Agua, venga, va, Venga, rápido, bola. rápido, que se acaba el tren del hype y esto no está arrancando. Agua, que nos vamos, que nos vamos. Venga. ¿Dónde está la carraca, cabrones? Dale. Vamos, ¿La carraca? Agua. La carraca. ¿Qué carraca? Pero no es muy cool. Dos, Sí, la dos carraca. carracas quieres. Las tengo de oferta, 2 por 1. Dios, no me puedo creer que vaya a arrancar. ¿Por qué han puesto Cuidado, que este va a ojo, ¿eh? ¿Tú dónde vas, chalao? ¿Qué vas? ¿De sobrado? Sí, voy de sobrado. De Mira, Jimmy Oaks ahí, no Funnel Challenge. Dale. Mamá. Que pueden fallar ¿Cosas ahora mismo? tantísimas cosas. Oye, yo confío en ¿tienes que todo más? está bien. También te digo una cosa, si arranca la primera sin dar ningún problema, Buah. no me lo voy a creer. O sea, Nos vamos al McDonald's. no me, literal, os lo juro que no me lo voy a Te creer. contrato. Escúchame, esto arranca sí o sí. Fuel pump. Vale, hay que preparar extintores también, por si acaso. Vale, ahora Uri, voy al contacto y la bomba de gasolina debería empujar gasolina. Entonces tú tienes que mirar por aquí y por aquí que no pierda. Y también por los inyectores. Vamos, que no huela a gasolina ni nada raro. Sí, por todos lados, vamos. Dale. Sí, contactor. Vale, pero, o sea, ¿se escucha como que llega gasolina o no? Se escucha un sonido lineal. Sí, pero muy light. creas, ¿No? A ver, dale otra vez. A ver, eso no se ha tocado nada, o sea, debería ir. A no ser que la bomba necesite más. ¿No hay chopa? No viene chopa aquí. ¿Esta? Vale, Bien, hasta arriba. es que si no hay gasolina no va a arrancar. Pero no viene chopa aquí adelante. Claro. A ver, si tiene presión, ahora mismo ya, solo con aflojar ya debería salir gasolina. Debería salir ya por aquí. Esto está más seco. Sí. Dale al contactor ahora. Dale al contactor. Este la venden en supermotas. Si me la vendes baratísimo te la ¿Tú compro. crees? Sí. Cambia la centralita. ¿Otra vez? Esa centralita tiene que estar bien por cojones. Ya, pero ahora, si estuviera bien, enchegaría, claro. Es que solo es el probarlo, no hace falta que la saques del hueco, sacar una y meter otra. A ver si no es eso, ¿sabes? Hay que ir eliminando. Claro, eliminando cosas. Eliminando factores que. A ver, es que al coche lo has desmontado, yo qué sé, tío. La que está puesta ahora es una centralita con chip Stage 2 que para arrancar y eso debe funcionar, que es la que llevaba Nacho. O sea, tiene que ir sí o sí. Pero bueno, igualmente voy a poner la que llevaba antes, que sé 100% que en este coche funcionaba, a ver si... Pero yo creo que aún así no tiene nada que ver con la gasolina. Pero bueno. No fuel pump. Para, sí. Estoy quedando ciego. A esa. ¿Tiene power ya esto o no? ¿Está bien conectado? Porque si no. Es que da ¡Ah! 12. Hijo puta. Normal. Cabrón. No sé cuál te la puede dar. El hypaco, Ahora cortamos directo. Creo un contacto y no lo Sí. Me cago en mi puta madre, no. Clock. Ahí suena un relé, tío.
Que lo único que Ya puede está viendo ser... el chat. Si viene Navas la arranca ahora, Sí, Navas. Viene y la arranca. ¿Viene hacia así? La arranca. Ah. No, cógemelo por la raza. El comodín no responde, Como no vale. Entre los Te escucha, ¿no? quedan 2 intentos. ¿A quién quieres llamar? Vale, comodín número 2. ¡Hostias! ¿Quién es el segundo comodín? Piénsatelas. Carlos Benítez. Estamos a 100.000 euros de enchegar. A 30 kilos por banda. Carlos Benítez. Está haciendo el poder. Vaya. ¡Hostia! Vale, a ver. Te queda un intento. Esa es buena. Voy a volver a tirar el comodín 1. Pero, ¿se gasta o no se gasta? No se gasta, hombre, esto es no se infinito. podría hacer, pero bueno. Esto es infinito. Vamos a hacer una excepción porque. O sea, tú dándole contacto tienes que mandar presión. Dice Alex que si arranca, que arranquemos el juego. Dile que no tiene batería. Tampoco. Tenemos arrancadores. Dile que nos manden las fichas. 600 vivos aquí en la puta. Pues llamo al Mayo. ¿Y al puente? La tercera ya, no hay más, Xavi, La verdad es que no tengo más. No, si es que ya te lo hemos dicho. ¿Por qué coño no hay presión? O sea, lo que menos me preocupaba... Es lo que. Bueno, eso suele pasar, Hola. Entonces, este es el comodín. A ver, una pregunta. Estamos. Está todo ya ready y ahora no sé por qué cojones no tengo presión de aceite de combustible. O sea, la bomba no hace nada. No hace nada bomba. Vamos a un tester, ¿no? Obviamente, por aquí. Supongo. Mirar que le llegue positivo a la bomba. A ver, realmente no le llega poquito a la bomba. Pero hay una cosa clara, que dice aquí el coche entró con la bomba enchufada y nada no llega, es que no le llega corriente a la No, bomba. pero igual la bomba está clavada. Se ha grabado por estar parada. Claro, lleva un año ahí sin hacer nada. Lo podemos mirar. Tengo la Volvo por cambiar, o sea. Me lleva un comodín 1. Comodín 1. Comodín 1. Comodín 1 sin dejado. No falla, A ver, estamos aquí para arrancar y no sé por qué, pero la bomba de puta gasolina no va. Pues nada, hemos llamado a 2 comodines. Voy a cambiar la bomba de gasolina porque como la tengo que cambiar ya, pues la cambio y me aseguro de que la bomba vieja no se ha quedado clavada ni nada. Y ya que sacamos la bomba y tal, vamos a comprobar que le llegue positivo cuando damos contacto. Porque si no le llega positivo, básicamente el problema viene de otro lado. O del fusible, o del relé, o de cualquier cosa. Como ha estado tanto tiempo parado, pues hay cositas que pueden fallar. Era de lo último que me esperaba que fallase, pero bueno, ojalá eso sea eso. Against the rich, you better turn down and turn up. The heavens all about to burn up. I'm talking about two in the field, but only one is gonna turn up. All you wanted was a rapture, the other one's getting fucked. ¿Ves cómo falta una masa? Madre que te parió, tío. Claro, le falta masa a todo esto. Vale, dice Navas que 100% es el problema y que 100% es 100%. No cabe duda. Pajaritos. 100%. Comodín. Al final, el herrero ha encontrado el fallo, El ¿sabes? herrero soldador. El herrero soldador encontrador de fallos. Constructor también. Constructor y vigor. Constructor, claro. Constructor de vigas. Sí, sí. La vida de los imanes. Vale, espérate un momento. Este va a algún lado, pero no sé dónde. Que tío, es que no lo... Puede ser que sea de aquí. Pero también te digo que si este cable no llega así, no es de ahí porque esta batería está jodida. We the defenders, we the greatest to exist. Same time I ain't shit. Reverse psychology, I'm logically taking risks. I'm making hits, I'm a UPK hit man. Leaning like a kickstand in poverty, I'm rich man. Mobbing through the rich man, balling like a fist man. White knuckle gripping, I'm Uri, dale contacto. Sí, al fusible le llega corriente. Que yo puto sim. Además ya me sopas, ¿eh? Es posible yo la corriente tanto de la bobina de relay como la del switch que alimenta la bomba. ¿Cómo? Es posible lleva a... Pues ya entiende la media de la vida. Vale, ahora. Espérate, me pongo detrás. Vosotros mirad aquí. ¡Ahí va! Y me lo releaste. Pues que un puto relé, loco. O sea, ¿qué me pasa a mí con los relés, tío? Es que es algo tan ridículo que tenga que fallar ahora que no, o sea, no me lo espero, tío. Vale, pues vamos a conectar. Tengo las líneas de gasolina y ya, arrancamos. Joder, tío. Le prendemos esta vaina. Vale, hemos descubierto que al final era el maldito relé de la bomba de combustible.
le ha apetecido dejar de funcionar y ya está. Entonces, ahora ya debería estar listo para arrancar. Lo que no hemos comprobado es que haga chispa, pero debería, así que vamos a darle a la llave. A ver, no creo que la batería tenga fuerza. Está a 12,40, pero bueno, vamos a probar a ver. Algo ha hecho. Sí. Vamos para allá, otra va. Uy. Bueno, le ha costado un poquillo. Voy a darle un poquito de gas. ¿Y? Esa correa hay que... ¡Epa! No suena. Es que no suena, y se escucha, o sea, no suena el motor, loco. Suena muy fino. No sé cómo explicarlo. Es muy real, tío. O sea, es como que no entiendo que esto es mi coche, ¿sabes? No suena a mi coche, ¿eh? ¿Es mi coche? Que se me hace muy raro que mi coche esté encendido, ¿sabes? Llevo un puto año parado. Qué bonito, tío. Qué bien, no me lo creo, Ahora está saliendo mucho humo porque obviamente hemos montado el escape, hemos montado el turbo, hemos montado los colectores y está todo pues con la grasilla esta que tenemos nosotros en las manos, pero una vez todo eso ya se haya quemado, pues ya nos saldrá humo. Mira qué linda, qué guapa. Hola. Hola. Es más bueno. Está contento. Me cago en la puta, que bien suena, tío. ¡Dios! El patito fuego. ¡Dios! No me lo creo. Madre mía. Qué bien suena, es que... ¡Oh, no me lo puedo creer! ¡Qué bonito suena, tío! Y eso que ahora estás en turbo ni nada. Imagínate cómo sonará esto cuando suba de vueltas como un hijo de puta. I like it. ¿Tuvieras intercooler? ¡Ya! ¡Ya! Dios, qué bien suena, tío, no me lo puedo creer. Bueno, ayer fue un día bastante intenso. Fue muy especial. Y seguro que para muchos de vosotros a lo mejor que hayáis preparado más coches o algo así, se os hace algo pues normal o algo básico. Pero para mí, que es mi primer coche que estoy preparando a este nivel, y para mí que es un coche tan especial, que llevo tanto tiempo, tanto dinero y tanta emoción, al final como que todavía no es real. O sea, ya se me hizo raro ver el motor dentro del coche, pues imaginaros ver el motor encendido, escuchar cómo suena,
el poder acelerarle y ver cómo sube de vueltas y escuchar el tono del escape que yo me he fabricado, con la downpipe que yo he fabricado, con el motor que al final pues dejé el bloque pelado, le he hecho muchísimas cosas. No sé, la verdad es que ha sido hasta ahora el mayor reto que he hecho en mi vida en cuanto a una preparación de un coche o de lo que sea en general. Por ahora, increíble, o sea, no tengo palabras. Pediros perdón sobre todo por el hecho de no haber grabado prácticamente nada, ya lo he dicho un poquito antes, ya lo dije ayer. Simplemente me centré en avanzar, que ya quería que ese momento llegase ya. Así que bueno, también quería agradeceros a todos los que habéis visto, bueno, los que estáis viendo todo el proceso del S13. Quiero agradeceros por estar desde el primer día hasta ahora, desde que empecé con una idea de algo y ahora poco a poco ya va cogiendo forma. Y me parece increíble el hecho de arrancarlo y que suene no como yo imaginaba, porque al final tú te imaginas más o menos cómo va a sonar, pero el poder sentirlo y el poder escucharlo y ver que suena tan bien y que tiene un tono de lo que tú tenías en la cabeza, es que no sé cómo explicarlo, joder. Que se ha hecho realidad lo que yo pensaba, lo que yo imaginaba, lo que yo soñaba, ¿sabes? Al final ha sido algo que tenía en la cabeza, que lo he creado y yo lo he hecho funcionar, más o menos, de momento funciona bien, y que suena y funciona exactamente como yo quería, ¿sabes? Es increíble y esto solo acaba de empezar. Pero bueno, igualmente la semana que viene vais a tener un vídeo muy especial también, donde hacemos una vista al pasado, vemos todo el proceso que le hemos hecho al coche, os enseño muchísimas piezas que estamos montando y que hay por montar, y así también pues hablamos un poquito más adelante de cómo van un poquito los vídeos y de pues las cosas que hay que hacerle al coche, porque ya lo dije, una cosa es que el motor esté listo, otra cosa es que el motor esté en el coche, otra cosa es que el motor arranque, otra cosa es que el coche ya se mueva él mismo y otra cosa es que esté el coche listo para derrapar. Entonces, bueno, vamos avanzando poco a poco, vamos cumpliendo pequeños pero a la vez muy grandes objetivos. Estoy muy contento, muy motivado. Espero que vosotros que estáis viendo este vídeo también, estoy seguro que si has llegado a esta parte del vídeo es que de verdad te mola muchísimo lo que estamos haciendo y lo que se viene es lo más grande, porque ahora os toca ponerlo a andar y empezar a prepararlo para derrapar y ir a derrapar, que me muero de putas ganas. Así que mil gracias por ver este vídeo, gracias por estar aquí en un momento tan especial para mí y nos vemos en el siguiente. Adiós.